Manipur Top Channel dagi video amta update tawjage ngasi nungthil phongbasi phongna January gi tang 12 da Republic Day numit total shutdown lokthokle UPRFM India gi masagi ithoklaba Constitution Sanan given numit January gi kungataru English mo samapan yangkhaibu celebration tawduna pangthok kadoriba handak sahi gi humdraga mathuirak suba Republic Day celebration 2020 kanglai pak pangthokpa wan tok leitaba maramna UPRFM na mapung phan athingba thamduna numit asigi ayuk pung taruk tagi numidang wairam pung taruk taba fawba pung tara nithoi gi total shutdown lokthok le haina UPRFM gi serul amana haidi United People Revolutionary Front of Manipur UPRF ki Information and Publicity Secretary L. Robin Allies Thopangba Maitayna Thadorok Pasarol Amana Riba total shutdown asina lamdam asigi emergency gi hiram singda thabak tawriba aduga lining laisol ga mari lainaba thabak thorom singdadi konsiloi Kanglai Paki Miam na masagi ithoklaba Constitution ama kumza English ga samapan nifu tare tagi laiba hokiba maramna masagi maning tambabu nampu da mapikraba Saina khulkhang liba kanglai Paki Miam na India gi Constitution bu satna ba hokiba numit asida Republic Day celebration pangthokpa amadi masida yauksin bagi wan thok leite India ko ba khangtap ki leba asi sengbal angna bo hotna bada masagi maning tamba amadi Constitution laijaduna laingak sarakiba apik pa leba amadi princely state kya gi maning tamba nampu da Indiana marpi kibagi saruk ama oina Jammu and Kashmir Hyderabad Tripura amadi kanglai pakpusu masagi ning tamba mangki UPRFM na kanglai pakki mapam pumada kauriba pung taraga nithogi total shutdown asida makhal khudimaki sintha lepiduna India gi thoram thoksil sing asi yaningdaba uttuna lepinaba wafam thamlakli haina su pawsin makata na phundorali aduga atopa maru oiba pawmana tentang na dum haijarage myam India gi Republic Day korkom amasum ulfana su boycott lakthokre lagliba January 13 ta pangthok kadoriba India gi Republic Day thoram Coordination Committee Korkop Manipur amadi United Liberation Front of Assam ulfana boycott tawkhre na su pawsin makata na phundorali thank you